Zaka za m'mbuyomu, mu ulamuliro wa olemekezeka malemu Dr Bingu wa Mutharika amkanena uthenga kumanena kuti lolani ntchito za manja anga zindichitire umboni. Lero a Jaffer Mussa Main kuchokera ku Muvi wa Chilungamo akufunsa kuti kodi a Chakwera ndi ntchito zake ziti zimene zingachitire umboni kuti ife a Malawi tikapatsenso voti. A Chakwera alephera kukwaniritsa malonjezo awo amene adatiuza mu manifesto mu 2020. Tsono lero tikamati tikavotenso a Chakwera tidziti tikavotera chani kwenikweni? Kufunsatu kumeneko kwa bwana Mussa, Jaffer Mussa Maini pano pa Nyasa VoiceBox ndipo akamaliza timati musangochoka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mmawa wabwino kwina kulikonse kumene muli okondedwa. Lero pa 11 August 2025, pamenenso tikusendera ku masiku athu okaponyera chisankho, makamaka paja pa 16 September, kotero kuti tikapanga masamu, pokhala lero pa 11, ndiye kuti tasala ndi masiku osachepera 35 basi. Tasala mwezi ndi masiku 5 okha basi. Mwachidule tangosala ndi 5 weeks. Lero ndangobwera ndi kukumbusana komanso kuwalimbikisa Amalawi anzanga. Ine ndine Jaffer Mussa Maini kuchokera ku Muvi wa Chilungamo Pressure Group. Moni nonse amene mumayendesa Muvi wa Chilungamo komanso anthu nonse amene mumatengapo gawo polankhula poyimirira ku Muvi wa Chilungamo. Olemekezeka Mr Muhammad Azuberi ku Mangochi ku Makanjira komwe, landirani ulemu. Mr Comrade Matemba, landirani moni. Comrade Samuel, talandirani moni. JB Nsekadala komanso JD Abdullah komanso Musa Abdullah ndi Mr Fakiru, landirani ulemu. Uthenga wanga mamawa pano ndimafuna upite kwa Mmalawi wina aliyense amene dziko lathu timalikonda, amene dziko lathu timalifunira zabwino. Lero ndifuna ndingosinthika kunena kuti mawu angawa ngati sangagwire ntchito munthu akawamva, ayi, sichokakamiza, koma siku lina lake tizatha kukumbukira una kuti wina wake analankhula. Amalawi, tikumbusane pang'ono una kuti ndale zathu zachipsera mtima sizitithandiza, ndi zimene zinatibweresera mavuto mdziko lathu. Ndale zachipsera mtima zikubwera ponena kuti na kulamulirako poti alamulire awa, ndiye bola alamulire wathu yemweyi, angakhale kuti wanuyo sakukwanisa, angakhale kuti wanuyo analephera, angakhale kuti wanuyo analinso ndi zofooka kapena alinso ndi mavuto. Amalawi, izi sizingatithandize, tizingolira zaka ndi zaka. Kumbukirani kunena kuti pa nthawi imene a Chakwera ankalowa m'boma, tinapanga chiganizo chabwino pochosa ulamuliro wa nthawiyo chifukwa choti umazunzanso Amalawi, unaphinjanso miyoyo ya Amalawi. Koma taonani chimene tinachita, tinakwanisa kuchosa koma kubwezeretsa tinalephera, zomwe zikupangisa kuti zitiphinje lero lino mmoyo mwathu. Chimodzimodzinso masankho amene akubwerawa, ndikupempha kunena kuti Amalawi, pamene tikukachosa, tiyeninso tikakwanise kubwezeretsa. Tikachose chimene chikufunikiracho ndipo tikayike chomwe chikufunikiracho kuti pamalo pachofunikira ndichi. Tikatero tizakhala ndi Malawi wosogola. Koma tikangoti iye ayi, Chakwera ndi mmene watizunzira, ndi mmene waonongera dzikoli, tilibe zochitanso zambiri, sitikuyang'ananso usogolo kuti kapena chani, bolani ife Chakwera yekhayo angochoka. Chongoti chobolani Chakwera yekhayo angochoka, kulephera kwa ifeyo Amalawi kukuyambira pompo. Koma tinene kuti tikachose a Chakwera, timuyike munthu amene ali ndi masomphenya ayi, cholinga choti dziko lathu alikhonze, atibweresere ukadaulo osiyanasiyana, atibweresere mapulogalamu oti Amalawi ambiri akhala akugwira ntchito, Amalawi ambiri apeze mwayi wa mabizinesi, Amalawi ambiri kumamizi apeze phindu la chakudya kuzera pa ulimi wawo umene amalima chaka ndi chaka. Izi kuti zitheke zikutengera ifeyo powatenga asogoleriwa m'mitu mwawo pa nzeru zawo zomwe akulankhula nthawi ndi nthawi. Ndimafuna ndiyambe chonchi. Amalawi, Achakwera kuti apitirize dziko la Malawi chimene ifeyo tikufuna ndi chani kuti Achakwerawo atichitire mdziko kumapanga kuti munthu tampasa mwayi yekha walephera kuwugwiritsa ntchito. Pano ndi chaka cha chinambala 5 ndithu. Koma fetereza osika mtengoyo pa piece imene adalankhula ngakhale theka kapena kuti half la thumbalo Amalawi sadagule. Tikamakamba za half tikukamba za 9000 osati 4000 imene ankakamba ija koma 9000 kapena 10000 kumene palibe anagula. Ndiye lero akumabwera ndi manifesto onena kuti mukawavoteranso feterezayo azasika. Inu mukukhulupirira zimenezi kuti fetereza azasika olo pa 30,000 mungagule? Tikamakavotera Achakwera ndi mmene Amalawi ambiri akuzunzikira pano pa filling station kugadira ndi kugonerera mafuta usiku ndi usana. Tikamakavotera Achakwera tiziti kuti tikukavotera Achakwera kuti atipangire chani? Popeza zipatso zabwino utsogoleri umaoneka m'zaka 5 zoyambirira ndipo m'zaka za ndipo masankho obwereza kapena teremu yobwereza kunena kuti iyi teremu ndi yomaliza imakhala yonena kuti anthu zintchito za mtsogoleriyo zawakopa m'miyoyo mwawo kuti nandi munthu ndi mmene watipangira mu zaka 5 izi iyayi ndithu abale tiyeni zaka 5 zinazi amalizise kuti timve kukoma. Ndi chifukwa chake udf idamenya materemu atatu chifukwa teremu yachitatu ya Bingu inapambana ndi udf, analowera pa ballot paper ya udf ndipo 5 years zimenezo anayendera manifesto a udf. Izi zitipase chithunzithunzi chabwino kunena kuti kodi mu zaka 5 za a Chakwera zatipangira chani mdziko la Malawi, a Malawi ambiri apindula nazo kapena zawaphinja? Tikangokumbukira izi ndikukhulupilira kunena kuti a Malawi tikhala ndi chisankho cholondola chabwino. Ndinafotokoza ponena kuti ulamuliro wa a Chakwera siukufunikiranso kuti azitiuza manifesto koma iwo azingoloza kuti pajatu ndinanena fetereza osika mtengo simunagule fetereza osika mtengo Amalawi ndiye tizivomereza tagula kapena iyayi. Anatilonjeza mafuta osika mtengo a galimoto. Azitifunsa kunena kuti inetu paja ndinalonjeza nthawi kuti mafuta asika Amalawi simukuyendera mafuta ngambwingambwi osika mtengo? Ndiye ngati mafutawo alipo kuvomereza ife kuzikhala kwa ife kuti oye timvoterenso uyu mafuta otchipa wapitilire. A Chakwera si oyendera manifesto 1 million jobs anatilonjeza zija aziti kuti Amalawi ine nditanena kuti ndikalowa 1 million jobs kutereko mophatikizana manifesto athu amene tinapanga mu Tonse Alliance tizagwiritsa ntchito simunalembedwe ntchito 1 million jobs tizivomereza kuti talembedwa kapena ayi. Akatero tikapereke voti kapena kusakampasa. Azitifunsa achinyamata ngongole zakufikirani motani? Amalawi, masankho achipsera mtima sangatithandize china chilichonse. Nthawi ino ndiyongozifunsana kuti achakwera achita chani mdziko mwathu? Zomwe adalonjeza achita? Sadachite. Sitikuyenera kukawapasa voti olo pang'ono. Uthenga umveke motere. Tikafika pa a Peter Mutharika awa ndiye ndimanena kuti mbolani panopa pang'ono a Chakwera tikunena kuti akhala 5 years koma a Peter Mutharika adakhala zaka 6 zakatu 6 pa zaka 6 po amati Malawi amusandutsa Singapore koma akuluakulu dziko likutchulidwa apapali Singapore imene ikutchulidwa apapayi siyamasewera ndiyoti olo mu Zambia mwanzathu mulibe olo Tanzania ndikuti ife tikanakhala pa nambala 1 angakhale Mozambique tikanakhala ife pa nambala 1 ndiye panopa iwo pasogolo akuti akuyika free education ndikubwerezanso uthenga uwu free education a Peter Mutharika anachita kuyipeza koma chipani cha DPP ndi chimene chidachosa free education kuchokera ku primary mpaka ku secondary. Anthu amalandira makope komanso zolembera. Zimene zija adachosa. Anthu amapita mwaulere, ngati kuli kugula amagula ma uniform ndi zovala zawo. Zimene zija adachosa. Padakali panopo kuyambira primary standard 1 mpaka 8 mwana sukulu akulipira, komanso ngakhale mayeso akulipira. Osalipira mayeso salemba. Ndiye awa mmene akulira muja, akuluakulu, kunena zoona, akanene kuti abweretsa free education. Tisayiwalenso kuti paja anachosa phunziro, anapungula maphunziro a secondary a Peter Mutharika. Lero akubwera ndi manifestos akuti azabweretsa free education. Akayitenga kuti? Kapena kuyichosa kuja anayichosa mwadala, cholinga choti azamenyere 2025 ino kampeni? Tiyakhulupirirawa kuti azatibweretsera free education, kapena akufuna azawonjezerenso pano fees ya ku primary? Amalawi, a Peter Mutharika kuti achoke pa mpando adachoka ndi mavoti, sikuti adachosedwa ngati wongonyamulidwa. Ndipo mwaumboni dzikolo adachita kulipereka ngati chitumbuwa, ngati chigumu. Ataona kuti zawakanika, zawakulira, kunali kuvomereza kunena kuti mwawina, mwapambana, ine ndalephera, ndikakhale pasi. Panali mavuto ambirimbiri amene anapangisa kuti lero lino iwo akhale pasi. Amalawi, tikamakavotera a Peter Mutharika, pachiyambire kampeni wawo uja, ndi siku liti limene adayima pa msonkhano nkuzakupepesani inuyo Amalawi, kuna kuti Amalawi pepani, chimene chinapangisa kuti mundichose mboma chija, ineyo nditakhala pasi ndi azinzangawa tachipanga sort out motere 1 2 3 4, ndiye padakali pano pa chimene chija tachichosa, mutikhulupirire, tikufuna tibwerere m'bomamu kuti tikutengereni tsopano ku Kenani kwenikweni, osati kuja ku Igupto tinakutengerani kuja. Koma m'malo mwake chozizwa chachikulu chachitika pakatipa, munthu amene adapangisa kuti a Mutharikawa agwe pamodzi ndi kabineti yonse mogwirizana ndi a Mutharika omwewo amene anamutuma kuti agwiritse ntchito Tipex masankho amene anali mu 2019 ndi cholinga choti apambane mosavuta a Peter Mutharika, munthu amene uja amutenganso kukhala running mate wawo, kulankhula kwina vice president. Amalawi, tiwakhulupirira bwanji a Peter Mutharika kuti azatitengera ku Kenani pamene atenganso munthu wokuba kale? A Peter Mutharika tidachosa chifukwa cha katangale, ziphuphu, sankho, nkhanza. Ndiye mkati mwa katangalemo mayi Jane Ansah anali wosogolera pasogolo kukhala mkulu wa katangale kwambiri. Munthu uyu kukamutenga kukakhala vice president, do you think munthu akakhala vice president ndi chinthu chophweka? Si chinthu chophweka. Ndi president amene, which means ndi usinkhu umene ali a Mutharika uja, kungowina mwina apanga retire, ndiye kuti utsogoleri ukhale m'manja mwa Jane Ansah. Amalawi, koma zoona Jane Ansah akalamulire dziko? Jane Ansah akalamulire dziko? Lizakhala mwa dziko? Ndimafuna ndikupempheni Amalawi kunena kuti tatiye tisiyeni mtima wa nsanje ndi kaduka, sungatithandize. Pamene tikupita pa 16 September, tiyang'ane ma resources a atsogoleri athuwa, kunena kuti kodi atsogoleriwa amene ali ndi masomphenya opulumutsa Malawi ndi ndani? Tikamutenga Atupele Muluzi, akufotokoza kunena kuti mu nthawi ya UDF fuel anali ngambwingambwi, panalibe kuyima panzere, panalibenso kudandaula kwina kulikonse kwa mafuta. Komanso kuonjezerapo, ngakhale mu filling station ipo mitundu yonse ya mafuta imapezeka, including parafini. Lero ku Malawi kuti mumpeze parafini munthu kukulukutika. Amalawi, munthu uyu akufotokoza kuna kuti mu nthawi ya UDF ku sukulu ana amapita, makope amakawapeza konko ndi zolembera. Pachanso kunali tumasileti kuti mwana ongoyamba kumene sukulu ndi zovuta kuti akangofikira pakope. Mwana ongoyamba kumene sukulu kuti akangofikira pakope sizoona. Panali masileti amene ankagwiritsidwa ntchito ndi choko, ndi anaja amayambira pamene paja, ndi amachoka sitepe imeneja kumakafika mmakope. Pamene ankafika mwana uja mmakope sakaonapo zachilendo chifukwa chona kuti zimene amakalemba pakope paja ndi zimene wachoka nazo akulemba pa sileti. Koma Amalawi, ndikunena pano ndithu dpp inachosa zonse zija nkukayika sukulu ija kuyibwezeretsa kolipira konkuja. Kodi munthu uyu pakati pa free education yomwe akuyinena a Peter Mutharika ndi uyuyu amene akuyenera kuti abwezeretse free education, Amalawi inu ndi ine tiyankheni, ndi ndani? Mdziko mukagwa njala, chipani cha udf chimakwanisa kubweretsa programs ngati MASAF yomwe imapangisa kuti anthu azipeza chakudya pa 2 weeks ina iliyonse nkumakalima ntchito umene uja. Sikuti chakudya chija anthu aja chinali chaulere chongopasidwa, koma amagwira ntchito ndikumawapasa. Amalawi, pakati pa uyu ndi aja a free education aja, amene angabweretse mtendere ndi ndani? Amalawi, tisayiwale kunena kuti nkhani ya fetereza imene timalira siku ndi siku, chaka ndi chaka, mu ulamuliro wa udf feterezayo, mmalo ogulitsira fetereza anali opezeka pena paliponse. Komanso boma linakhazikitsa ndondomeko ya starter pack yomwe inkapereka chilimbikiso kwa munthu olimayo. Poyambira ankapereka mbewu, fetereza, komanso ngakhalenso mmenemo mteza ndi zina zotero. Apatu sipanali poti kungopasa munthu ndi adalire pompo, koma panali poyambira. Kwa munthu wanzeru amakhala ndi poyambira. Ndiye uyu Atupele Muluzi akunena kuti, "Amalawi, mukandisankha ine pa mfundo zimene ndili nazo za business first, ndili ndi kuthekera konena kuti starter pack ija ndiyibwezeresanso, komanso kubwerera kwake ikhala kwabwino, osati mmene inali ngati tima 5 kg, tima 10 kg." Amalawi, munthu woyenera kuyenda nayo aposa ameneyi? Mukamutenga Atupele, mmanifesto ake sakufotokoza zinthu zongofuna kungoziyenereza. Akupereka m'manja mwanu Amalawi kunena kuti, "Amalawi, voti yanuyo ikhoza kuthekera kosintha zinthu, osati mokakamiza, koma mwa mtima wanu kunena kuti ife tisinthe zinthu, ndi zotheka. Koma voti yanu yomwe mukapanda kuyisamala, muzalira kwa zaka zina zochuluka kosowa nako chipulumutso." Inenso ngati Jafar Musa Maini pano ndikupempha Amalawi kunena kuti mwa ife tokha tili ndi nzeru zoyang'ana kunena kuti mwa atsogoleri amene akuthamanga pa ground-wa, ndi ndani munthu amene ali ndi masomphenya ofuna kusintha dziko? Munthu ukatha mano mkamwa suswa phali. Aliponso anzako ena omwe ali ndi mano omwe akhozanso kutafuna chimanga. Iweyo pa iwe wekha ngati waona kuti sungakwanise kutafuna chimangacho, ingosiya, wasiyire anthu amene angakwanise. Chimene ndikulankhulira zonsezi, ndafotokoza kale kunena kuti tiyeni tisiyeni ndale za maudani, zachipsera mtima, zongoti bola tikangochosa basa Achakwerawo, bola nifeyo tione kuti akhalapo ndani. Zimenezo zitipasa mavuto ochuluka zedi. Mmene alili a Peter Mutharika, sitikuwada, timawalemekeza ndiponso timawakonda, chifukwa iwo aja anali mtsogoleri wa dziko la Malawi. Sanali president wa munthu mmodzi ayi, anali president wa dziko. Ndi sitingamakambe pano monjenjemera kapena kumuopa wina wake, koma tinenese kunena kuti a Peter Mutharika ndithu munthu uja ndi wamkulu, akuyenera kupuma, azilandira pension, azidya ndalama zapakupuma. Tikatero amati tikuwaopa. Kuopa kuti munthu amakaopedwa, munthu woti mmene alili muja, kumakamuopa cha, Ndiye Amalawi, uthenga wanga wa lero umene ine ndikupita nawo, point yanga yomaliza, ndiona kuti musachite mistake, musachite mistake. Yang'anani Atupele Muluziyu, musangomuyang'ana pakulankhula pokha kapena m'maonekedwe ndi mmene iye amayendera, koma yang'anani kagwidwe kake ka ntchito kuchokera mu nthawi imene iyeyo anali mboma. Anagwira ntchito ndi maboma atatu: boma la Bingu, boma la Mayi Banda, boma la Peter Mutharika. Atupele Muluzi wagwiramo ntchito. Ichi chikanayenera kukhala chinthu chabwino choti Amalawi muthe kuchionesesa nkuti kodi chinthuchi ndichongoti chikungobwera lero ndi lero kapena chinthu chinchokhazikika. Atupele Muluzi usogoleri wallahi ndi wokhazikika mmutu muja. Uthenga wanga omaliza ukupita kwa mashehe. Apa sindikusuntha. Mashehe chonde amene mukuyima pa chilungamo kuti inudi mumaopa Mulungu, mukamapemphera swala zanu 5 zija, kutuluka kwa zuwa ndi kubira kwa zuwa, pempherani muchoonadi ndipo anthu auzeni muchoonadi. Zikumvetsa chisoni mashehe oti aphunzira bwino, anthu ndi asilamu bwino, koma ndithu akulephera kumayima pa chilungamo poyera ngati mmene anayimira Profesa Saidi Zambia muja kunena kuti Amalawi munthu omvotera akuyenera kukhala Atupele Muluzi. Panalinso kutereku pali shehe wina wakati mati Saifula Safian kaya Saifula kaya, akufotokoza momveka mpaka ku Facebook page, akuchita kunenesa Amalawi kuti ngati tikuchita mistake osavotera ndithu Atupele Muluzi ameneyo, tisayerekeze, tisaganize kunena kuti tikumpanga chipongwe iye, koma tokha tikuzitemberera, ndipo tikakumana msauso wa mavuto mdziko lino tizibuleme tokha. Nthawi yakwana, Mulungu wapereka mpulumusi Atupele Muluzi oti apulumuse dziko la Malawi. Ndiye mashehe, kunali kwabwino mwalalikiralalikira mauthenga anu, osalepheranso kuwatsindikiriza anthu anu kuchoonadi cha kayendedwe ka mdziko lapansi. Tili pano tili mdziko lapansi, umoyo wa tsiku la imfa ya munthu sitingaufotokozeretu chonse, kwinako chifukwa amakuziwa ndi Mulungu, koma pa nthawi ino anatipasa upangiri wona kuti tikhoza kuwunikirana msewu wowongoka. Kodi kundaleku sitingawongolera anthu kunena kuti msewu wowongoka ndi uwu? Zikuvuta pati ena inu Amalawi? Kwa lero ndisiyirepo pa uthenga wanga wachikumbutso. Musayiwale kunena kuti sindingasangalatse wina aliyense. Mwina mkati wa uthengawu wina aumva bwino pamene wina saumva bwino. Umo ndi mmene timakhalira dziko lapansi. Koma ziwani kunena kuti andale ambiri amangoziwa kulonjeza, sakwanirisa konse. Ndizapanga chakuti, ndizapanga chakuti, osachita. Achakwera ndi Amutharika dziko lawakanika la Malawi. Akufuna kubwereranso Achakwera, akufuna kupitiriza, afuna atitani ife Amalawi ife? Mukhale opambana mpaka na siku linanso tizabwerenso ndi audio ina. Zikomo kwambiri.